Dans ton billet d'humeur du jour, tu nous parles des formations de gouvernement. Non mais les gars, vous êtes trop mignons avec vos gouvernements. Vous leur donnez des petits surnoms tout kiki. Le gouvernement Michel, on le surnommait la Suédoise. Ok, c'est sympathique. Moi, quand je suis arrivé en Belgique et qu'on m'a dit qu'à la tête du pays c'était la Suédoise, j'étais en mode waouh, les petits vénards. Nous, c'est François Hollande, notre président. Ouais, bah, quand je suis arrivé en Belgique, j'avais 20 ans, donc je m'intéressais plus à la plastique qu'à la politique. Bon, quand j'ai vu que c'était la version 1G du rappeur Oli, j'ai été un peu déçu, mais à l'aise. Donc vraiment, arrêtez avec les surnoms d'un pays. Tu te fais des films, tu t'imagines des trucs. En Wallonie, on a pensé à former la portugaise. Merci le PTB. Ça, c'est un parti qui pense au peuple. Non, parce que si en Wallonie, ça avait été la portugaise, qu'au fédéral, on repart sur une suédoise, et frère, c'est plus la Belgique. Hein. Bon, pas d'inquiétude, hein, pour le coup, s'il y a un surnom qu'on devrait donner à la coalition en Flandre, ça c'est simple, on l'appellerait la Flamande. Vu les résultats du Vlaams Belang, tu peux pas trouver d'autres surnoms. Mais c'est surtout que, à quel moment, quand on te dit c'est la Suédoise, la coalition en Belgique, quelqu'un qui s'intéresse pas trop à la politique va te sortir ah oui, MER, NVA, CTNV, OpenVLD. C'est le surnom qui coule le moins de sources possible. C'est vrai. Ta coalition, tu peux l'appeler Bernard, ça ne change rien. Les gens sont toujours en mode ok, je vois pas ce que tu essayes de communiquer avec moi. C'est le mot de passe pour rentrer chez toi, le code de ton bâtiment. Bon, en ce moment, ils ont compris que donner comme surnom la nationalité d'un autre pays, c'était pas fou. Ils commencent à donner d'autres surnoms. En Wallonie, on nous parle de la coalition Coquelicot. Mais on est au cerf royal de l'Eken ou quoi? Non mais les gars, sérieusement, ça va être quoi la suite? L'olivier, l'orange bleu? On va finir avec une coalition arc-en-ciel, ça va être magnifique. Ah, c'est ce qu'a proposé le MR en Wallonie. Ouais. Petite coalition PS, MR et écolo. Non mais un gouvernement arc-en-ciel. Quitte à donner des surnoms un peu rincés, je sais pas, soyez un peu funky, genre la licorne déjantée. Sinon les gars, moi j'ai une propale, on arrête directement les élections, on prend 3 types de chaque parti, et pof, ça fait un gouvernement. Non mais comme ça on arrête de faire perdre du temps aux gens. Parce que oui, lire des programmes, écouter les débats pour les plus courageux, prendre 1 heure de son temps, voire plus pour voter, pour qu'au final, rien de ce qui a été dit ne soit mis en place, j'appelle ça perdre son temps. Moi je comprends pas le délire des coalitions. Tu vas aller voter pour un parti. Alors, on est à Bruxelles, et bien disons qu'on a voté PS. Si j'aime pas les écolos, est-ce que j'ai vraiment envie que ce soit eux qui soient au pouvoir? Bah non. Alors, imaginons en Wallonie où potentiellement le PS et le MR vont se mettre ensemble, à quel moment t'as l'impression de représenter tes électeurs? Je dis pas qu'ailleurs c'est mieux, hein, juste je peux comprendre qu'on est obligé les Belges à devoir voter. Personne n'irait sinon. Et pour le coup, je comprendrais. Non, mais pour moi, les élections en Belgique, c'est tu vas dans un supermarché parce que la pub paraissait chouette. Finalement, t'arrives, t'es un peu déçu parce que les produits sont pas si ouf que ça. Et au final, t'arrives à la caisse et c'est pas les prix indiqués. Est-ce que tu reviens dans ce magasin? Je crois pas. Mais un truc qui serait pas mal, au lieu de s'amuser à donner de chouettes surnoms à nos coalitions, c'est qu'on bosse un peu plus à représenter les gens qui votent pour nous, car faudra pas se plaindre de retrouver le Vlaams Belang et le PTB à diriger les débats aux prochaines élections.